Ayan, ini po ang istorya mga panggakanduang mag-amigo. Ang saro po digdi pilay, ang saro buta. Sa mga pangga niya to mga PWD, dahil po kamo ma-offend. Ini po re-restoryahan sa ini, mayong malicious intent na kamo i-discriminate or what, re-restorya sa ini, Si alias Batiyok mga pangga pilay, Tapos si alias Pagutpot. Si alias Pagutpot mga pangga, siya, buta, bulag na, dahil na siya nakakahiling mga pangga. Pasiring da sinda mga pangga sa City Hall, tama, kuha da sinda nin, birth certificate mga pangga, kuha sinda sa Registrar's Office, sa City Hall, mapadumanda sa duwang mag-amigo, nagkanumpungan da, nagkasabatan. Nagkasabatan. Ang sabi da ni alias Batiyok mga pangga, ngaya, pading pilay, ano man ang tuyo mo digdi sa City Hall, padi? Sabi da mga pangga kaso pilay, ay ko niya padi, bako ako padidig di sa City Hall ning birth certificate. Pikit! Nasuya da subuta mga pangga, garong ngaya padi, pigbabansagan mo ako padi garo insulto man yan No. May libuta ako. Tataraman mo ako kan mga birth certificate mong iya na makuha ka. Gusto man daang magbalos ka subuta. Kasabi ka subuta, ay ako pa di, antuyo ko digdi sa City Hall, makuha ako digdi nin, birth certificate pilay. Birth certificate! Tapos na da sinda mga makakuha ning birth certificate duman sa City Hall, pauli na da so duwang mag-amigo mga pangga. Mabalyo da sindang salog, Ang problema kaso duwang magpadi, kung paano sinda makakabalyo duman sa salog. Ang mamong problema duman so duwa ta si buta dahil niya mahihiling so salog Si pilay man mga pangga dahil siya basang makasuong duman sa salog malang pilay nga ni. Ngunyan may bright idea so duwa. Ang bright idea ka sumagpadi ngaya pa di tamang-tama ngaya. Pilay ka, buta ako, mag-join force kita. Baktuton mo ako, paasanon mo ako. Ako, pilay ako. Ako ang magiging mata mo, ikaman ang magiging bitis ko. Matindi! Diyo na, kutot-kut na subag amigo mga pangga. Nakasuknong na ki buta si pilay, mabalyong salog na. Sabi da mga pangga ni ni buta na nasa itaas baga si buta, nagbabalyo na salog. Sabi ni buta, ay madali lang pa di, magpundo ka muna. Magpundo ka muna. Kumbaga, stop over muna. Yan, sa katahawang kang salog, stop over ka. Yan, pwede. Sabi man ni pilay, tanong nga pa dita kay puhanta mag-stop over digdi. Madali lang nga pa dita, may nagkakarigos digdi sa salog. Nahihiling ko. Ikaday mo nahihiling. Ako nahihiling ko sinda. Nahihiling ka so, pilay nasa taas Siya ang nakahiling Tapos, sabi da ni buta mga pangga, hulaan ko nga pa di ang mga nagkakarigos nga digdi sa mga sa salog nga pa di mga babae. Hula ko lang. No. Nagngalas da mga pangga si pilay. Paano mo nga pa ding naaraman ng mga babae nagkakarigos digdi sa salog? Syempre pa di. Butaman sa na ako pero bako akong manhid. Namamati ko sa likod ko, may nagbubukol. Namamati ko pa di sa likod ko, pa di may nagkukunyan, may tectonic plates. Kaya ang sabi ni buta mga pangga, padi, buta lang ako pero bako akong manhid. Bako akong manhid. At turuan mo. Namamati ko ang likod ko padi, may may tumor na. May nagbubukol na sa likod ko padi, may nagtutok doon. May nagtutok doon. Kaya Ayan, shout out sa mga pangga niya tong mga miyembro kan PWD. Ayan. Pangadji mo po na mas lalo pa kamo na padangaton kan mahal na Diyos. Asin kan sa indong mga pamilya sa mga pangga niya tong mga PWDs. O kaya ang mga PWD mga pangga, piga pa priority tayan. Kitaan mga normal pa mga pangga, kitaan dapat na mag-adjust, di ba?